Aqbawr-or, aqbawr heu aqjeq-a? Nawr aqgar mawr-iq le-or. Khoerbar mawr-iq. Lavsher, aqbawr tiqjeq bi haw nya. Aqbawr nawq-anr aqbawr-euq garkawv janaeq haw maeq lor le-or. Eqpaq Yawshir-or, nawr yawzaq nga siq. Tiqnan nawr aqbawr-euq garkawv-anr yawmuiq-aer yasiq taef-a. Aqbawr maqmuiq-eu yawdoer ghawqmyani mr haw-eq. Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq-eu jeq maqtanq ni, mardir Miqyaer maqngeur-eu deuq-anr tanq haw-eq. Aqbawr tanqpanq aqma mawrkawr uqduq tanqnymr lafkhoer keuvni yur anr laf-eq. Yeqhawrbaq aqbawr-anr nuima paer-eu laer-aq, teumirnae aqyawf aqbawr-anr khaeqnaeq khavnaeq laf-euq mae. Aqbawr Yeqhawrbaq-anr iqbax sharpyaeq-euq ma. Aqyawf iqbax pyaeqnaeq laf maeq lor bawr-or. Aqyawf aqbawr-anr ghawqshaq gaqnaeq laf mae. Heu nar, Yeqhawrbaq-euq gharduq ngaeqdan-eu Irsaqyar-euq dawqdeuq pyeuf nga le-aq. Tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq khar tanq-eu deuq tsawrhaq dawrga pyeuf-awr, aqyawfmaf taqhuiq taqmanr luf-eu Miqyaer tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer khoerdeuq-anr uqduq khar tanq-eu tsawrhaq deuq myavbaef-anr dur-awr, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu mirnae yashaf dawrgar keuv taef-a. Heu tsanr gui hawsher le-or. Khaqdzerzaq tiq ghaq arbawr tur-awr, aqyawf aqjeq janr-ir-euq nga laer. Arbawr khoer tiqkaeq miqdzaq kaeq-awr, shaqjir taeqba dzaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Aqyawf yawqghaq lur-anr, yawqghaq lurlar duidui nya. Miqdzaq heu muiqdui dui nya laer aer-eu mae. Heu yawbaq-a lafbawr-or. Maqbanq-a. Aerkhawf, aqyawf dzar-iq tiqkhaeq aqjeq janr-euq nga. Jir-eu tiqkaeq-anr tanqpanq aqma mawrkhawr pyeuf-awr, awqbyav-awr, uqduq tanq-eu mae. Tanqpanq aqma mawrkhawr khoer-anr aqyawf guiqlanq shar-awr, Nawr ngaq-euq Miqyaer ma. Ngaq-anr kakhof naeqlaf-awq laer aer-eu mae. Heu nar nmr banq nga. Aqgeu deuq-anr banq nga laer noeqnya le-or. Teu nar arbawr taef nga. Yeqhawrbaq maqngeur nga. Nawr sharnoeq ngae, Yeqhawrbaq-anr aqjox-aer ghaeler paq nga le-or. Aqyawf Miqyaer nuideuq-anr uqduq tanq gar maqya ler-eu maqngeur-a laq. Ngeur mae. Nar Miqyaer nuideuq aqdui-euq guiqlanq shardawq-anr gaqnya mae lor. Ma, Yeqhawrbaq maqngeur nar. Yeqhawrbaq nawq-euq guiqlanq shardawq-anr narhaq mawf-a de, oeqpaq-or. Ngar aqyawf-anr aqmyanluf guiqlanq shar ma. Nawr aqyawf nan yawf nuima lafkhoer nae guiqlanq yawmyaq pov yashar mae le-or. Teu nar nawr Yeqhawrbaq-anr gaq-awr cawqcawq mawf-eu laer bisiq-eu jeq pyeuf mae. Oeqpaq mrbanq-eu nar, aqyawf-anr iqbax pyaeqnaeq laf laer tanqshar de. Aryar pov urbanq nar tawq. Aryar pov khawf shar-awq. Arher pov nar tawq. Zar taef-a nawq. Arher arher pov nar tawq. Armyav pov mrbanq-eu khawf, aqli aqyawf-anr mardir tanqshar-awr yawmuiq jeq mr-eu laejae nar, aqyawf iqbax pyaeqnaeq mae. Yawshuif-or, aqbawr tiqkhaeq na de. Kharjav tawq nya mae laq? Aqgar irkeuv sawr-aq le. Mqtav-aq haer. Awq, ngeur mae. Khoernar, Yeqhawrbaq-euq mqtav ghaqkhaer oe-awr, laer, Saqniqkaqlir-euq yaer 1800 ghaq-anr saefdzae-euq mae. Mardir laq? Mardir miq-a. Sanqpaq Heqsaqgir aqdui Yeqhawrbaq-anr aqmyanluf nuima taqnya nga laer yasiq-euq mae. Ngar dovnaeq-aer uqduq tanqnymr ya ir-eu byaeq-awr ler mir-a. Zeqpaqnir. Nyataf nar ngaqli-anr tov-aer garkawv taqpar janaeq. Sanqpaq nyar-eu Yawrshir-anr uqduq tanqnymr. Ngar nawr aqgar ir-eu laer siqnya ma. Ngaq da khar aer jeq aer-iq, ngar maqnarhaq Yawrshir-anr maqbi ir. Aqda ghaqnaq maqnaq ni aqjeq ghae le. Yawrshir uqduq tanqnymr-anr ir mawf-eu mirnae, Zeqpaqnir nae bisheuqghae tawq le. Nawr maqir mawf nar khawf maqya ir-ar. Aerkhawf, Yawrshir ir gar taq lavtsoeq guiqlar mir-a-or. Nawr naq-iq. Aernar, heu yawmuiq ngar laq? Iqnan ngar Sawrghaq geuf paq nga. Ngar sanqpaq Sawrlavmoq geuf ma. Ngar nar sanqpaq Daqbir geuf ma. Mawrkawr maqaer, Yawshuif dzeurlar-awq. Sanqpaq Maqnarseq kawr nga. Nae, aqli Yawshuif nymq larluf mae. Aqbawr-or. Aqli Yawshuif-or. Aqbawr aer gar narhaq de. Aqbawr-or, aqbawr, aqbawr khawrma-aer taqler de. Aqli-anr taqbi dzae naeqlaf. Taqguv le-or. Yeqhawrbaq nawq naeq-aer jawr mae. Nawq-euq yuifnyir Zeqpaqnir jir jawr-a siq. Yeqhawrbaq muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqli uqduq aqyawf kharaer-eu lof-aer yatanq-a de. Uqduq tanqnymr lafkhoer lawr-eu shaer-eu jeq hawr-eu bawqhae janr-eu teunar, Yeqhawrbaq naeq-aer cawqcawq nyani cawba naeq-a. Aqbawr muiq-eu shawr-eu uqduq tanq-eu jeq-anr lavmuiq khofluf khawf, mirkhanq zaqdeuq gawqjawq uqduq lawr-eu shaer-eu jeq janrluf nga siq. Miqyaer-euq uqduq tanqnymr bi byaerdzae taq-euq myanrlar mae. Mirkhanq zaqdeuq Miqyaer-anr tsaq-eu jeq-aer uqduq tanq-aer laqkhaq caer duidui-aq, uqduq tanqnymr hawr-eu Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq-eu jeq khoerngae lof-aer yabi pyeuf khof lar de. Oeqpaq-or, yawmuiq-aer narhaq de. Nawr Yeqhawrbaq-eu gar yamr-a. Miqyaer nuideuq baoq maqanr-a. Aqli-anr taqbi dzae naeqlaf. Taqguv le-or. Yeqhawrbaq nawq naeq-aer jawr mae. Irkhawf-eu zaqdeuq Miqyaer-anr tsaq-eu jeq-aer, uqduq uqtanq-aer laqkhaq caer duidui-aq. Uqduq tanqnymr hawr-eu Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq-eu jeq, khoerngae lof-aer yabi pyeuf khof lar de. Yawshuif. Aqda-or, narlar nya. Anq muiq nga lor. Pirnirshaq-euq tanqpanq aqma mawrkawr hawmuiq lar nga. Anq-anr jir anq muiq lar nga boeqmaq taq-awr. Muiq nga. Aqdui jirjeuq ghawqmya-ir za-eu uqtaf, tanqpanq aqma mawrkawr heudeuq baqdanae, Baqlar Miqyaer aqdui kadzaq kardawr gar jir guiqlanq bif-eu nga. Yeqhawrbaq teu-anr maqya ler-a. Khaqmae bi tae-awq. Aqdui Yeqhawrbaq nae taef-aer maqngeur-eu, Miqyaer yawqghaq navluf nae yabi cawba-a. Arbawr ngaq-anr tov maqaer-a ma-iq. Arbawr nyar-eu Miqyaer nuideuq-aq, baoq maqanr-a jer. Aqza za-aer ngaeqsher. Aqcawq maqngeur-eu nawqbawr mae. Teugar tawrpaev lawrduq-anr lawr-euq. Yawshuif, aqli nawr Yeqhawrbaq uqtaf, Baqlar Miqyaer jir nawq naeq-aer jawr-eu mirnae, yawshaef khanqsaer jav duidui lar mae. Teu maqtsaq nga. Maqtsaq nga dar-awr. Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq nar, uqduq tanqnymr ya ir-eu maqngeur-a laq. Arbawr aer-eu. Arbawr aer gar aqjeq janr laer narhaq le. Aqyawf shir-euq nyiq khof jir byanlar nga. Nyataf nar aqbawr taqpar ngaeqkeuv gaqlar mya-or. Yaeqbaq nir. Irnaq, jawr jeq kar-eu. Irnaq. Sanqpaq Aqmov. Yawshuif. Ciq-awq, taf lar gar de. Miqyaer nuideuq baoq maqanr-a. Pyaeq-awq, ngaq-anr pyaeq-awq. Baqlar Miqyaer, maeqshi tov taqjanr lar. Taqjanr. Tsuif neu khof Baqlar Miqyaer uqyaer maqbif nar, aqjeq baqdanae laer taqngaer de. Iqnan nawqli nae janr-euq heu baqdanae daqlar gar jir mir-a. Aqjox-aer bi jan-eu aer de. Yawshuif aqmyanluf aqyawf aqbawr naeq-aer taef jawr-eu. Nawr nawqli-anr uicuiv maeqnaeq jeq nga. Nawr haqmae deuq yawkawr mar bif taeq sher. Maeqlar maqbi yaeq tsaev mawf nar, nawr Baqlar-euq pirma pyeuf khawf, sanqpaq aqsur ghaq-eu laer taqngaer. Nawr sanqpaq pyeuf-eu laer ngar siqnya ma. Muiq ngar. Ir-awq. Baqtoev teu jir yur ghae-awq. Maqyur. Ngaq-euq sanqpaq binoeq taq-ir. Nawqli aqjeq janr-euq laer. Canqpaq sher! Canqpaq sher! Sanqpaq saef nga! Taqguv le-or. Yeqhawrbaq nawq naeq-aer jawr mae. Nawq-euq yuifnyir Zeqpaqnir jir jawr-a siq. Sanqpaq zirbaw zirza luf-ur. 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 Irnaq, nawr sanqpaq pyeufler shawr. Yeqhawrbaq-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq pyeuf-eu Zeqpaqnir-or, nawq-anr yamawr-euq laqkhaq caer mir-a. Sanqpaq-or, nawr nuima cawv duidui mae laer ngar siqnya ma. Ngar nawqda-anr noeqmawr-eu laer mir-a. Aqyawf-aq, nuima jaerlov ni ghae-awr, aqsurghaq aqjeq-anr tanqmawf khawf yawqha naq-iq bijav-eu mae. Nawr siqnya-eu lof-aer ngar. Nawqda-aq, aryaer huiq-eu garkawv deuq nar, ngaq naeq-aer taef-aer ja urlar lof-a. Yawshuif, aqdui-nyaq gabeu-ir nya-eu maqngeur-a siq lor. Ir nya-eu paq. Tiqkhaeq ir-a de. Nawqda shir-euq ngaq-anr jir mardir nuima cawv duidui mir-a. Nawr ngaq-anr khar lof ngae kur nya mae de. Jeq maqngeur, haeq tiqpov siq. Lafnyir maqnyir ni, tuvtaeq dawrtaq, myavnuiv kavmyaq-anr maqngeur-eu arpyar daqtaq ghaq hawq. Heulof-aer laq? Nawr maqgar lar nga. Irnaq, maqpar lar nga laer noeq maqdawr. Naq-eu laer ghae ma nae. Lar-awq. Aqgeu aqjir dzaeq nga laer beuhaw ma. Nawr dzirdzaq taef-a nawq. Nawr tiq-aer maqkaq beu dzaw beu. Yadzaw mae. Yeqhawrbaq-anr muir-euq deuq naeq-aer yadeuv shae shae nga. Sanqpaq deuq-euq garkawv yawmuiq yawdoer naeq-aer tafler-awr, aqdui-anr ghawqmya jeq maeq nga. Aqdui aqyawfmaf-euq garkawv-anr yawmuiq-aer hawngae, aqdui Yeqhawrbaq-anr gaq-awr yawhaiq jeq-anr yabyae nga. Nar nae, sanqpaq myaq tiqpav yawdoer mr-euq taef maqngeur-a laq? Teu nmr ngeur mae, tiqghaq nav maqmuiq-a. Aqyawfmaf Yeqhawrbaq-anr maqghoe-aer, aqyawf-euq dawqpae maqjiv lar-a. Sanqpaq deuq Yeqhawrbaq-euq aerdawq-anr maqnarhaq ngae, yawqghaq navluf uqtaf tsawrmuiq deuq-anr khawf shaqlar-euq mae. Aqdui sanqpaq teudeuq-anr nae ghawqmya jeq dzawgeuf nya nga. Nawr siqnya ma laq, sanqpaq teu aqcawq khoertav baoq arnavni jav-eu nga. Ngeur mae. Ngaqbawr muiqdui dui-eu sanqpaq tiq ghaq pyeuf-eu uqtaf. Aerkhawf ngaqda nya-eu sanqpaq Maqnarseq garhu yawdoer mr-eu khawf, aqyawf aqyawfnyaf tiq ghaq pyeuf-awr, uqduq yawqha naf-aer bi tanq-a jer. Aernar, yawqha naf-aer bigeuf-eu laer aer-eu heu nar, yawqha yamr jeq jav-a siq. Aqdui pale ganr le mae. Aqdui Yeqhawrbaq-anr uqduq tanq-ir laf maqngeur nar, Miqyaer nuideuq-anr uqduq tanq-ir laf laer yawqha naf-aer yacer mae. Ngaqda nya-eu Aqsurliv nae sanqpaq Maqnarseq-anr pyaeqkhof le taf nar, aqyawf Miqyaer tiq ghaq-anr taef uqduq tanq-eu mirnae, aqyawf ghaqbaq-eu sanqpaq pyeuf-eu uqtaf, aqbawr bawrkuq pyeuf-a jer. Maqngeur gar taq-aer, ngaqbawr mrlaeq-awr yashaq-euq nmr ngeur mae. Aerkhawf, aqyawf Yeqhawrbaq mar mar ni ghae-eu Miqyaer ngar laer yasiq-euq beu. Ngaqda jir nawqbawr nae har mr lof-aer aer daef nga nae. Nawqda-anr dawq ngaeq-eu yanr laer aernaeq paq nga. Tov-aq jov-aer nya nya. Nawqda ngaqda-anr nuima taq-euq lof-aer nawr jir tov janr jeq nga. Nawr Yeqhawrbaq hawr-eu Baqlar uqtaf, Mirlaqkoq hawr-eu Miqyaer nuideuq-eu jir tiqkawv lof-aer sarjax zif nya mae. Nawr maqdir tov-aer jan-ir laq? Ngeur miq-aq. Nawqda nae zaqlanr deuq-anr sheuqbanq laf-eu myav lar nga. Nawr ngaqda-anr yawzeu maqbi baw laer aer laq? Dawqda-anr nawqda baqdanae nawr yadaef le lof-aer nawqda aerdawq narhaq-awq laer aertaq maqnga laq? Aernar, aqdui aqda aqma aerdawq ya narhaq mae. Aerkhawf, aqdui yawqghaq navluf Yeqhawrbaq-anr daefzir jirjov dav mae. Yeqhawrbaq maqya ler gar keuvni aqda aqma aerdawq narhaq nar, aqdui aqyawf-anr navmaqtser aqda aqma-anr yawzeu taq gar maqdur nga laq? Nuima paerlar laer-aq, ngaqbawr muiqdui dui sanqpaq tiq ghaq pyeuf-a. Maqngeur gar taq-aer, Zeqpaqnir jir ngaeqdan-aq pyeuf-a. Nawr aqyawf dawq-anr ya narhaq laer aer nga. Ngaeqdan-eu khoerghaq laf? Jeq gardanr maqtsoeq gar, Zeqpaqnir 25 khof jir maqbyan lar-euq jeq arsiq. Mardir ngaeqdan-eu ghaq jir ngeur-eu maqsiq. Aqjeq mirnae Yeqhawrbaq-anr nae uqduq aqtanq-aq, aqcawq deuq jir Miqyaer nuideuq-anr uqduq tanq ganq-a-iq. Nawr Yawshuif naeq-aer dawq ngaeqcawq-eu sartir cuiv taq jeq nga. Aqyawf ardzaeq muiqdzeur-eu tiq ghaq mirnae, aqdui-anr shaqlar nya nga. Nawr aqyawf-anr aqyawf jeq yawq, garkanr bawbaw-aer daefni cawba naeq jeq nga. Aqjox-aer, Zeqpaqnir nyar Yawshuif Daqbir-anr dur-a jer. Sarjax maqzif-eu aqcawq miqzaq lurgeuf-eu Daqbir khoerghaq laf? Aqjeq-a. Aersher. Yawshuif aer-eu tsaq nar nae, aqgeu jeq tsaq gar aer de. Miqyaer tiq ghaq taef jawr-a laer aer-eu khoer. Aqli-or, Yawshuif aqjeq par siqnya-eu? Aqyawf-euq aqbawr mawq-ir ngae lof-aer dur-eu. Ngar jov-aer jan. Aqyawf-anr muiq-eu sanqpaq pyeufni cawba naeq-ir. Maqnarseq yaqguq guq ngae, aqcawq-anr yawqha naf-aer bigeuf lof-aer ghae jer laer aernaeq-ir. Yawshuif, ngar sheu maf ma de. Mirnan ngar tov ngaeq par maqghae. Jeq maqngeur. Ngar jeq maqpar noeq ma. Ngaq-anr aqdui yawkaq garkawv bi jav mawf nya. Nawr noeqlaeq nar tawr nae, Baqlar Miqyaer uqduq tanq aryaer huiq nar tawr nae, sharnoeq hawsher. Baqlar Miqyaer nar-aq, uqyaer-euq yawsanr pyeuf nga. Nawr Kakhof, nawqda hawr nawqbawrmaf nae janr taq yaf-euq lof-aer, gawqjawq uqduq jav lawrduq-anr maqlawr maeqshaer nar, uqyaer yaer maqpar yaer ler nga. Kakhof maqka dzaq nya mirnae, zaqlanr deuq dzaq maqjav-aer nawq-anr puiqlar-eu nga. Nawr Yeqhawrbaq-anr gaq-eu laer ngar siqnya ma. Aerkhawf, aqdui Miqyaer nuideuq-eu jir lawrnaeq shaernaeq nar maqmuiqdzaeq nga laq? Maqshaq lar paq-aer. Aqdui aqjeq janrguv-euq uqjeq jaqlaer-anr nyaeftaeq-eu ghaq nar, Yeqhawrbaq Miqyaer pyeuf-eu uqyaer bif-euq heu nar Miqyaer nuideuq maqngeur-a. Nawq-anr noeq mir-a laq? Sanqpaq Sawrlaqmoq nae lawrgawv har yoer-eu dawqtawvluf, lawrgawv har yoer-eu dawqtawvluf, laqshaq yoer urjir khawf, laqshaq byanlar-eu maqbaw-a. Gawv bi yoer-eu lawrgawv dawqtawv, gawvmaer ya of khof le mae. Ngeur mae. Aqdui nae sanqbof par yov-awr yamawr-euq lof-aer, Yeqhawrbaq nae janr taq-euq jeq pyeuf mae. Tiqghaq nar, sanqbof par yawf lafkhoer dawqdeuq lavpar laer, Miqyaer nuideuq noeq mir-a lor. Garhu aqdui yawzaq ngae, yarsaq-anr meuq nir ghaq-euq noeq mir-a. Nawr sanqpaq Sawrlaqmoq taef-aer geufmawf mae tawr. Yeqhawrbaq Sawrlaqmoq-anr nuiganr bif-awr smrmuiq jir bimuiq-euq mae. Aerkhawf, arsaq saqler ngae aqjox-aer ghae-aq, aqyawf miqdzaq deuq nae Miqyaer nuideuq jawrpaw bi tsanr pyawr ghae-euq mae. Aqyawf Daqbir lof-aer Yeqhawrbaq-euq gar-anr nuima ghawrmawr dawqtawvluf maqmr-aq, ngaq-anr Sawrlaqmoq lof-aer maqmr banq mawfnya. Nawr aqjeq arbar bof le? Uqduq tanqnymr nymrma-euq arbar. Ngaqbawr garhu zaqlanr deuq Yeqhawrbaq-anr tsaq-euq lafkhoer uqduq tanq ngae, uqduq tanqnymr arnavni muiq-eu garkawv janaeq haw-aq, teulof-aer yabi pyeuf khof lar nga. Heu nar ngar mr mawf duidui-eu jeq pyeuf ma. Nawr siqnya ma-awq. Yawshuif gawqjawq uqduq jav-eu lawrduq deuq-anr daepyav jir laer ghae-eu. Noeq-euq mar tov-aer pyeuflar mae laer, Yawshuif-euq nuinoeq teu nar, mirkhanq-euq zanrsanrkhof pyeuf-eu mirnae, tiqghaq-iq laqkhaq maqcaer-eu uqtaf, yawqha naf-iq Miqyaer nuideuq-anr jir uqduq maqtanq nya nga. Zaqlanr deuq-anr khaeq-eu khav-eu, nuinoeq yawnymr deuq-euq zanrsanrkhof taef-aer jav-eu, mawrlar mir-a lor nawq. Tiqjeq-aq keuvle-eu ghae nga. Yeqhawrbaq Yawshuif-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqli uqduq aqyawf kharaer-eu lof-aer yatanq-a de. Yeqhawrbaq muiq-eu shawr-eu Miqyaer pyeuf-eu mirnae, aqli uqduq aqyawf kharaer-eu lof-aer yatanq-a de. Yawshuif, aqli nawr Yeqhawrbaq uqtaf, Baqlar Miqyaer jir nawq naeq-aer jawr-eu mirnae, yawshaef khanqsaer jav duidui lar mae. Sanqpaq deuq Yeqhawrbaq-euq aerdawq-anr maqnarhaq ngae, yawqghaq navluf uqtaf, tsawrmuiq deuq-anr khawf yalar-euq mae. Nar noeq laeq nar tawr nae, aqdui Miqyaer nuideuq-anr jir lawrnaeq shaernaeq nar maqmuiq dzaeq nga laq? Maqshaq lar paq-aer. Nawr Yeqhawrbaq-euq gar yamr-a. Nawr Yeqhawrbaq-euq gar yamr-a. Miqyaer nuideuq, Baoq maqanr-a.